Исәнмесез, саумысыз деп ТМТВ каналының мұхим музыкаль бейіклі хит-парадында сізіне сәлемлі мен Ранил Нуриев. Бүгінгі тапшыруда біз заманыбызның айрылғысыз бір үліші машиналар торында сүйләшірге болды. Машина йөртүшілер саны ел сайын 10% артып бара, хәм әлігі вақытта Рәсейде рул артында йөртүшілер саны 50 миллионнан артқан. Шул 50 миллион арасында музыкаль бейіклі хит-парадының күшлі унлығы да бар. Оларның машиналары хәм машина йөртү стажлары белән біз яқынырақ танышып өтейік. Иқтибар, дуслар, хит-парадыбызны башлайбыз. Һәр тапшыру біз бір резидент белән сау булашырға мәжбүр. Бүген біз татар эстрадасының легендар жыршысы һәм Дүнә Тимірғалиеваның «Қартаясы килми һич» тәжірін тапшыру қысаларында соңғы тапқыр тыңлайбыз. Һәм Дүнә апа белән тиз арада яңадан шырашырға язсын деген тілектә қалабыз. Қартаясы килми һич тә, ғөмір көзім жетсә дә. Махаббаттан янам киген, шашларга шатырса да. Житмешинда сиксенинде, узарга ясылмызген. Хошмахмат турди селерде, кигесе килми жирден. Яшигали бу жирде, житмешинда сиксенинде. Бүгінгі күннен алып хит-парадыбызда бейіклік үшін Ләйсән Гимаева күрешешек. Тапшыруымыздың темасына қалғанда, жыршының машина йөртү стажы 10 йыл. Гәрше машина йөртү таныклығын ол 15 йыл элек алған. Бірінші машинасын ол әлі де хәтерлей. 12-ші модель УАЗ машинасы. Аннан соң ол темір атларын 5 тапқыр алыштыра. Хәм хәзір ол Ауди дайыры. Ақ түсілі болғанға Ләйсәннің қызлары әлігі машинаны Беласнешка деп ерте екен. Дослар, музыкаль бейкілі хит-парадында Ләйсән Гимаева хәм аның «Сүйілі язмышым» деп есімленген бек романтик жыра. Татласын, жыласын, тек сенің қойныңда татыды. Тұрмашым түгерек, мен анда көбелек, сен шашкам гүлімнің алтыны. Иңіңе сарылам, сағыштан арынам, ұшағым әйірме бұранда. Янады Yazlarım
9-ші орында сыңдыр шу сыңдыр хиті білен Филюс Кахиров. Филюсның машина йүрту стажы бик тә шақтый. Яңа 2016-шы йылға жыршы яңа машина білен кірген. 30-шы декабрдә Hyundai Santa Fe машинасын алып, шул үптіндә Филюс ғайләсе білен яңа йылны қаршы аларға Башқырстанға юл тұтқан. Жыршы әлі дә шул машинада йүруін дәвам итә. Яшлекләр үткән, онытқансыңдыр, син мине күптән, онытқансыңдыр, сыңдыр шулсыңдыр, язмышлар шулдыр, ялғышлар шулдыр, онытқансыңдыр. Шулдыр, ялғышлар шулдыр. Сенінде мені ойламайсыңдыр, ұлы да ойламай деп ойлайсыңдыр. Сыңдыр, сыңдыр шул сыңдыр, язмышлар шулдыр, ялғышлар шулдыр, ойламайсыңдыр, сыңдыр шул сыңдыр, язмышлар шулдыр, ялғышлар. Яратмайсыңдыр, яратсам әгәр,
bir haber. Yaratmışsındır, sandır şu sandır. Yazmışlar şuldur, yalgışlar şuldur. Yaratmışsındır, sandır şu sandır. Yazmışlar şuldur, yalgışlar. Yalgışlar Жүршен деп узган атнада лидерлар ретінде болса, бу атнада кинет осқа түшіп, 8-ші орынны яулы. Жүрші келесі атнада яңадан лидерлар ретінде болсын үшін, сізден қадірлі тамашашылар не бары иқтибарығыз ғына керек. Өз иқтибарығызны индивуға юнәлтігіз қан мұғайын, келесі атнада ол сізіні лидерлар ретінде қуандырыр. Қанатларым қойырылар кинәп, сүйе жүрлерім, қиялым өтімә өрген, сүрелерім
Радик Юлякшинны машиналар белән айыруша мөнәсәбәтләр. Тыңгы бирмәүче җанатарлар аркасында җырчы бик еш машина алыштырырга мәҗбүр. Радикның фанатлары концерт барышында җырчының машинасына мәхәббәт тулы стикерлар ябыштыралар, яки машинасының үзенә язып китәләр икән. Күптән түгел генә ул өр-яңа Mitsubishi Outlander машинасын алган. Шул ук көндә диярлек машинага «Мин сине яратам» дип сызып киткәннәр. Ул бит яңа гына автосалоннан иде дип сөйләде 7-нче урын иясе Радик Юлякшин. Җырчы чәчкә машина йөртү таныклыгын 20 яшендә алган һәм бары тик 5 елдан соң гына руль артына утырган. Аның беренче машинасы кулдан алынган Лифан Салана автомобиле булган. Ләкин бер елдан соң Лифан белән саубулашып, ул Шевроле Авео машинасын алган. Әле дә җырчы нәкъ шул машинада йөри һәм Авео моделе булгач, ул аны яратып кына Овечка дип йөртә икән.
син яптың, башқаны син таптың, мин күтермін дейіп уйладың. Ялғызылық бик яман, тик мин ялғыз қалмам, тұрмышымнан мин әлі тоймадым. Қорғанық бұязмышқа, болып соғышқа, мәңгі ешермін дейп ялғышыма. Мин синнен күшлірек, табармын бір тірек, хисләріме бүтән ябышма. Китулер бик ауыр, жанларыны үшітә, сул қылды күңілдә үккәләр. Артыңа бұрылыма, яныма ырғылыма, хислер үдірілі дә үтәләр. Қорғанып бұязмышқа, бұлып соғышқа, мәңгі ешер бұ дейп ялғышыма. Мен сеннен күшлірек, табармын бір тірек, хислеріме бүтән ябышма. Қорғанып бұязмышқа, бұлып соғышқа, мәңгі ешер бұ дейп ялғышыма. Мен сеннен күшлірек, табармын бір жанға ұт саласын, ерегім ашқышы бүтенде. Ир болып қала біл, мәхәбәт болады, өткеннің тузанын көтерме. Қарғанып язмышқа, бұлып сағышқа, мәңгі ешермін дейп ялғышыма. Мен сеннен күшлірек, янымда бар тірек, хисләріме бүтән ябышма. Қорғанып бұязмышқа, бұлып соғышқа, мәңгі ешер бұ дейп ялғышыма. Мен сеннен күшлірек, янымда бар тірек, хисләріме бүтән ябышма. Мен сеннен күшлірек, янымда бар тірек, бешінші орын иесі Алина Даутова машина ерту таныклығын 4 йыл элек алған. Машина ерту имтиханын 14-ші модель УАЗ-да бергенімні әлі дә хәтерлейм. Ләкин менім үшін ол қиын болмады. Бірінші тапқыр мен әтиімнің машинасында еріп қарадым, хәм аңарда нәқ мінә 14-ші модель УАЗ еді деп сөйләді жерші. Машина ерту таныклығы болса да, ол хәзір рөл артына бик сирәк отыра. Менім шәхси ертушім бар, ол да болса, менім ирем деп күлді Алина Даутова. Тек ерекне нишек ирәдіміз.
сан. Гөмер буйы сиген йөрәк бит ул, изгилгә дә тыныгы белмәде. Бары сине, сине генә сиде. Аңлар микән симә дигәнне? Кирәк мисең дисең? Синен башка яши белергә. Кирәк мисең дисең? Кирәк мисең? Кирәк мәвәм беләм үзендә. Тик йөрәкне нише кирәдимсең? Синен башка яши белергә. Тик йөрәкне нише. Түзелмәгән түгел түзелгән йөрәк миңа кирәкмидер дә ул туйса гәр сине сөюдән кирәк мисең дисең кирәк мисең кирәк мәвәм беләм үземдә тик йөрәкне нише кирәдимсең Синен башка яши белергә Кирәк мисең дисең, кирәк мисең Кирәк мәвәм беләм үземдә Тик йөрәкне нише кирәдимсең Синен башка яши белергә Тик йөрәкне нише кирәдимсең Илдар Ахмәтов үзенең хәр машинасын хәтерли икән. 2002 елда машина йөртү таныклыгын алган Илдар, 2003 елда 9-нчы модель УАЗ машинасы рулі артына утыра. Аннары 2006 елда 9-нчы модельне 8-нчы модельге алыштыра, һәм аңарда 3 ай йөри. 8-нчы модельдан соң 6-нчы модельга күчә, һәм бүгенге көнгә кадәр шул машинада йөри дә инде. Совет чыры машиналарын яратучы Илдар Ахмәтов бүген хит-парадыбызның 4-нче урынында. Эзләп юлга чыктым. Мин басмаган сукма калмады. Күп җирләргә алып барды юллар. Бары сиңа алып бармады. Барган саен үзена яра. Күп мәйюлларымды урады. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Барган саен үзена Сюллар булмый диләр Сиңа барып җитеп булмады Китәр юллар тиз ашылган иде Кире кайтыр юлны тапмады Сиңа таба каршы килгән чакта Син кул сылтап артка атлады Барган саен үзен аяр
мәсуңлар болмайдылар. Сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ұзын аяра. Күп мейолларыңды ұрады. Барып жетмәсуңлар болмайдылар. Сиңа барып жетіп болмады. Барған юлда гүл қаршылы, қызыл отлар яна хәр вақы. Язмыш аты сенің тоқталышыны, озып кете болмай тоқтаты. Барған сайын ұзын аялара, көп мей юлларынды ұрады. Барып жетпес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ұзын аяра, көп мей юлларыңды ұрады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Міне енді дұстылар, лидерлер әтіне де келіп жеттік. Хәм күшілі үшілікні көзі әзіршіміз Ильвина ашып жебәрі. 18 яшта машина ерту танықлығын алған жүрші, ол уақытқа енді Шевроле Лачетти машинасының иесі болған бұла. Шуна әйтіп өтерге керек, Ильвина танықлық ол имтиханын бірінші тапқырдан ұқ берген. Хәм бүгінгі күнге қадар түрлі себеплер арқасында темір атларын ол 6 тапқыр алмаштырған болған. Let the sing me the high.
Ялғаның ашысы яманды Язмышлар ұшағы Салқындыр қышағы Ялғызы ұянарға қолғанды Айдар Галимов шофер ұлы. Шуңа көре жүрші 6 яштен үк әтесі білен рул артына отырып, машина ертіп қараған. Шул уақытта Айдар әфендінің көңілінде шофер болу тілегі туа да енді. Зор үскәш әлігі қиял аны Уфа автотранспорт техникумына алып келе. 90-шы елларда жүрші өзіне бірінші машинаны, 6-шы модель уазына ала. Нәтижеде жүршінің машинасын стоянкадан ұрлап алып кетелер. Жерші тезлікні артық яратмаса да, аны трассада ұзып кетіні яратмай екен. Айдар әфендінің фикірі бойынша, артист кішілерінің машинасы қалғанлардан айырылып тұрға тиеш. Жилдай ғымыр ұтта күйе біз шуңа Уақытыннан ерте ерек сыр беріп қойма Еші біз әлі тымағына Кейді күннер келеді кетті Еп ешейдік кеші Кейіпсін күннер кетсін күннер берішме ерек Ерек еш деп ешірге керек Кетсін күннер берішме ерек Ерек еш деп ешарға керек Исі жилер жилер исі Исі да исі Жил ескен яққа есмедік Ят исі біна Укректі ерек депкенде Еші біз әлі Ғымырның бет ең матур мәлі Кейді күннер кетті күннер Келеді кетті Яшидік кеші Кетсін күннер берішме ерек Ерек еш деп ешірге Байлық түгіл бай болу кісі Нелерің бар өзіңнен сын қалдырып кеттер Жиллерге ұшымаслық болсын түккен күшлерің Алсын жүрді матур үшлерің Кейді күннер кетті күннер келеді кетті Еп ешейдік кеші Кетсін күннер берішме ерек Ерек еш деп ешірге керек Кетсін күннер
бирыш на ера, ерак еш деп ешарга кира. Кетсін күннер, кетсін күннер, берішме ерак, ерак еш деп ешерге керек. Келе күннер, кетті күннер, келе де кетті, еп ешидік, ешидік кеше. Кетсін күннер, кетсін күннер, берішме ерак, ерак еш деп ешерге керек. Келесің күннер, кетсің күннер, берішме ерак, ерак еш деп ешерге керек. Хит парадыбызның лидері Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп ханым машина йөртә белсә дә, инде күптәннән руль артына утырғаны юк. Машина йөртү ир егет эше. Аллаға шүкір, ғайләбездә егетләр күп дип сөйләде Зәйнәп ханым. Жерше 1996 елда машина йөртү таныклыгын алған. Үз вақытында бір ел тирәсе Рено машинасында йөріп қарай. Ләкин соңыннан бу эш аның өчен түгел икән аңлый. Аның эше үзенең мәгънәле җырлары, моңлы тавышы белән безнең тамашачыларны куандыру. Дуслар, экраннарыгызда хит парадыбызның беренче урын иясе Зәйнәп Фәрхетдинова. И
башка берәүне. Яхыннарым мине юксын алла. Киялеге шиттә йөрүне. Иянгеләр хаман шул икәнләр. Кышыканнар хаман. Бала шағым ерді арттан қалмай, ауыл қадырына ұралым. Менә шулай, дуслар, тапшыруыбыз ахырына да килеп җитте. Шушы минутта мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Юлларда игътибар белән йөрегез һәм әлбәттә TMTV каналын карарга онытмагыз. Пока! Деловой имидж. Безупречный внешний вид. Стилевые решения Китрой. Китрой.